Гон ахуыргӕнӕг спорты дӕсны фӕсивӕдон форум Машук уӕлахиздзау ӕрмдӕсны. Ацы миниуджыты ӕнтыстджынӕй баиу сты Агънаты Мӕдинӕйы. Саби ма куы уыд, уӕд ӕй сӕхимӕ ӕлвасын райдыдтой спорт ӕмӕ аивад. Ныр ӕм ис йӕхи аивадон студи. Ӕрӕджы Мӕдинӕ архайдта ӕрмдӕсныты армукъа «Душа женщины-йы». Йӕ конд дзауматы кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, ахӕм адӕм нӕ разынд. Йемӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзидзойты Фатимӕ. Агънаты Мӕдинӕ йӕ алы райсом дӕр райдайы спортивон залы. Ӕрыдоны аграрон-техникон колледжы фӕсивӕды хсӕн ӕнӕниз цардуаг парахат кӕны ныр аст азы дӕргъы. Равняйся. Смирно. На первый, второй, третий рассчитайте. Второй, третий, первый, второй, третий. Мӕдинӕ спорты йӕхи фӕлвары сабийӕ нырмӕ. Йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр бафтыд. Арӕх свӕййы ӕрмӕст республикон нӕ, фӕлӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты уӕлахиздзау. Фехтованийӕ у спорты дӕсны. Йӕ ахуырдзаутӕ йӕ фӕзмынынц. Сӕ ахуыргӕнӕг уӕлахизтӕ сӕ разӕнгард кӕнынц сӕхиуыл бӕстондӕрӕй кусынмӕ. Физкультурӕйы урокмӕ кӕдфӕндӕр фӕцӕуын хъӕлдзӕг зӕрдӕимӕ, уымӕн ӕмӕ Мӕдинӕ Хетӕговнӕйы урочы иу минут дӕр дзӕгъӕл никуы арвитӕм. Кӕдфӕндӕр фӕкусӕм нӕхиуыл, мӕ уый дӕр фӕнды, цӕмӕй мах кусӕм нӕ нӕниздзинадыл. Мӕдинӕйы хорзы кой йе мкусджытӕ дӕр кӕнынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд ӕрыгон у, уӕддӕр сывӕллӕттимӕ ахастдзинӕдты зындзинӕдтыл никуы сӕмбӕлд. Вӕййы ахӕм урочытӕ скӕны ӕмӕ тынг кӕй нӕ фӕфӕнды физкультурӕйы урокмӕ, уый дӕр йӕ дзабыртӕ дӕр раласдзӕн ӕмӕ афтӕмӕй урокмӕ дӕр бацӕудзӕни. Мӕдинӕмӕ ма ис иу дзӕбӕхдзинад. Сывӕллӕттимӕ дзуры, мӕнӕ цыма сӕ ахуыргӕнӕг нӕу, фӕлӕ цыма се мбал у, афтӕ. Ме мсывӕллӕттӕ дӕр коммӕ кӕсынц, ме хъусынц. Фӕсурокты та Мӕдинӕ атагъд кӕны йӕ иннӕ куысты бынатмӕ, йӕхи ӕрмадзмӕ. Ам дӕр ӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕ. Ацы сабитимӕ та кӕны сфӕлдыстадон куыст. Сӕ гыццыл къухтӕй цы дзауматӕ аразынц, уыдон дисы ӕфтауынц. Амӕй размӕ сбыдтон куыдз. Йе ртӕ быйын кукла, къуылымайӕн сбыйын худ ӕмӕ сыстыты. 2010 ӕмӕ 2012 азты Мӕдинӕ бацархайдта фӕсивӕдон форум Машук-ы. Уым равдыста проект декоративон сфӕлдыстадон куыст кӕныны тыххӕй. Аккаг аргъ ын скодтой йӕ куыстӕн. Грант бафтыд йӕ къухы. Уый фӕрцы сывӕллӕтты йӕ дӕсныйадимӕ зонгӕ кодта лӕвар. Бацӕттӕ кодта 40 дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыры. Байхъуыстой сӕм 200 адӕймагӕй фылдӕр. Йӕ ӕрмадз та схуыдта «Маяк». Мӕ студийы схуыдтон «Маяк». Уый тыххӕй мӕ «Маяк» наутӕн ӕвдисы раст фӕндаг. Мӕн дӕр афтӕ фӕнды, цӕй тыххӕй мӕ сывӕллӕтты раст фӕндагыл сӕвӕрон, цӕй тыххӕй быйын сахуыр кӕной, къухӕй аразын, уӕддӕр истӕмӕн сӕ бахъӕудзӕни. Ӕрӕджы Мӕдинӕ бацархайдта культурӕйы галуан Металлург-ы цы адӕмон ӕрмдӕсныты армукъа уыдис, уым дӕр. Схуыдтой йӕ «Душа женщины», зӕгъгӕ. Сӕ куыстытӕ дзы равӕрдтой фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Фенӕн дзы уыдис алыхуызон куклатӕ, хъуымацӕй, керамикӕйӕ, бӕмбӕгӕй конд хъазӕнтӕ дӕр. Чызджы курдиатӕн ам аккаг аргъ скодтой, схорзӕхджын ӕй кодтой дипломӕй. Выставкӕмӕ хастон мын ахӕм хъазӕнтӕ, сты ӕндахӕй конд. Ноджыдӕр ма мын ахӕм брошкӕтӕ алыхуызӕттӕ уыдысты, иу ӕртӕ хуызы. Уыди ма дзы сумка, уый дӕр ӕндахӕй конд уыди, кукла, уый дӕр ӕндахӕй. Ӕрыгон курдиатджын ахуыргӕнӕг ӕнӕвгъауӕй лӕвар кӕны сывӕллӕттӕн йӕ зонындзинӕдтӕ спорты дӕр ӕмӕ аивадон сфӕлдыстады дӕр. Ацы аз дӕр фӕнд кӕны ногӕй Машукы бацархайын. Йӕ проект баст у ирон национ тематикӕимӕ. Зӕрдӕ дары, ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы кӕй бафтдзысты ӕмӕ сывӕллӕттимӕ дарддӕр афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй архайдзӕн, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.